Dalan, kinapudno ken biyag. Naimbag nga orasyo amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 18, versikulo 11 ken 12. Ipagarup dagiti nabaknang ang masalak ni banda, gapo kadagiti sanikwada. Kas itinangato ken natibker abakod amang salaknib iti syudad. Saan amaraem ti maysa a tao no saan a napakumbaba? Tinatangsit a tao agturong iti pannakadadael. Papagayam, intay denggan ti maysapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyang. Umadanin ti anibersaryo ta. Masapul nga damaangay aramrambak. Una, maawis amin nagagayem, kan kabagyan ta ababaknang. Sino pa'y nga iti maawis no saan nga isuda? Saan mo apastraken dagiti mabisbisin a kaaruba? Diyak kayat nga da mailao kadakwada. Apay ko mga awisam dagita dungrit. Saan tayo mat aka-level dagita? Umay dala ang mangrugit iti tugaw kan arubayan. Nang runa dagiti ubing asan a managdigos. Nasa umon, madurmanak ka dagita klase ti tattao. Apay ang napalubusan dagita ang nagbalay iti aglawlaw. Adda siguro paskan li tatakkel a balay. Agsampad dagiti kotse. Wan nga rod manang, ado ti tugtugaw kan lamisan iti nalawa a hardin. Kita am latamot tibak ng anya. Naidumada kada tayo agagangay at tao. Kita ang babang iti giwang ti gate alandok manang. Napapan iti lupot ti tugaw kan lamisaan. Ay, kaano nga tamot ang makadapaw ta iti kasta apaskan. Tarigagaya mo ti kasta manang. Iti tagtagainap. No iti tagtagainap, saanan. Ngam amom, no agsabsabat kami kan ni Mrs. Castro, nagngato ti purwana, kaslaawan nakita na. Saan laang ani Mrs. Castro? Oray jay asawa na. Numasabat mo idadita, ay, di dapay tumalyaw. Ada ka di katangan nyo, sir? Awan ti gatangek iti basit nga istor mo. Apay nga ron nga inmay ka dito istor ko, sir. Pimanaw nga minin dagiti bisita. Ket umayak agdamag, no asino ti matangdanan nga aginaw, ken aglinis iti arubayan ti balay ko. Awan mo't agbantay dito istor ko. Ngam, saan na balin? Ibagak to kadagiti kakaaruba, bareng addamayat. Apay ko maasanda kayat. Ket kwarta mo ti itangdan ko. Sa bagay mo't kit di sir. Ay, pimanaw mo't ngaminan ti sinalbag a katulong. Sige, kasaritam nga ron dagiti kaarubam, maipapan iti ibagbagak. Ni, apay nga agdardaras ka nga may diti balay manang. Umunag ka pa'y Ay saanan. Adda nga mi ni Mr. Castro ijarwar ti istor ko. Agsapsapul iti tangdanan ng aglinis, kan aginaw iji balay da. Nalpas ka din ti paskanda manang? Day tamo ti kurana. Inkan tatangdanan na kamot. Sige nga rod, umayak man manang. Umay ka nga rodan, taday di istor nga agur-uray. Apay nga tanga dapay la innawan, kat nagpakater dan samot. Sabali siguro ti ipainnaw da. Umay ka, takasaritam. Wan manang. Adda nairaman nga alikamon ko. Iso ti ugasam. Ngam adnadam tanangina dayta. Awan ti isukat mo numabuong. Uwan madam, inayadak na ugasan. Masapol nga ugasam anaimbag. Kalpasan na. Saan asinsinan ti panang punas mo? Punasam, anaimbag. Uwan, madam. Awan ka di ti trabaho. Kasanula ti biyag yun. Makilablabaak no daag palaba, madam. Nadalos ka di mo lang ti labaam. Awan pa'y mo tinagreklamo kadagitiin labaak, madam. Bala, umay kanto nga ro daglabain ton bigat. Diyak kayat amang itugot kay tiyanak mo. Isopay nga agwara-wara dito'y balay may. Siguro ti balay anapanam anya. Wen anak, talaga abalay ti baknang.
Pati dagiti alikamem da iti unag, nagpipintas. Naimbagpay kan ka? Tanakapan ka iti dakkel abalay, nanang. Mapanak ka no manen inton bigat, inak ka no aglaba, ado ka no ti ipalabada. Umayak man mat. Tapno makitak ti dakkel abalay. Ay na anak ko, impakpakauna ni Mrs. Castro, ano mapanak aglaba, sa anak nga agitugot iti ubing, ta iso kanupay nga agiwara. Sa anak mat ama panagwara ijay, nanang. Mapan ko lang mat kitaan ti dakkel abalay. Ngamday tati kayat da anak, awan ti ubing amapan ijay. Napaidam da. Kitaak lang mat ti balay da. Bayam, tapadasag tong harod nga ipakada, no kayat da nga itugot ka. Ititad ka di mo't lang da Mrs. Castro, titangdan mo, no aglaba ka? Wan manang, ititad da, ngam nakaro ti kinamata pobreda. Kayat pa'y di anak ko ti umay, takitaan na kano di dakkel abalay, ngam di damot kayat. Agiwarala kano ijay. Nakarumod daytan. Awan nga min ti masapol da iti pada da a tao, taado ti kwartada. No paggunayan da ti kwartada, talaga maaramid da ti kay kayat da. Dayta, tinagdumaan ti baknang kan pobre. Husto ta ko ng manang. Pau-pauitan sa ngamin dagiti anak da nga da iji abroad. Kan adapay negosyo da iji syudad. Iso anapan nakal da, taado ti kwartada. Iso anapatpatag ti kwartada, ngam da tayo amarigrigat. Saan matkit di nga amin ababak ng katkasta Ngam apay nga ta nga adda kasta a tao niya. Di da ikabkabilangan ti kaaruba da amarigrigat. Madam, mabalin ka di nga itugot ko ti anak ko dito, itatulungan na kang aglaba. Mano ti tawan ti anak mo? Apay nga gitugot ka? 15, madam. Ngam kabailan nan ti aglaba. Ay sana mabalin nga umay. Ang mga nutila mapidpidot na dito'y balay. Nasingpot ti anak ko, madam. Saan nga agala iti saan na ako kwa. Anya nga iti mo. At daaya ina amang ibagang agtatakaw ti anak na. Ay, sige nga, Rod. Saan ko nga itugot ti anak ko, madam? Impakadaklaang, bareng kayat yu. Rombang lang. Saan amabalin nga agtrabaho ti ubing iti balay ko? Sayang lang ti itangdan ko. Manusam ka di ti makilabada di tadakkel abalay, bakit? Wen lakay, anos lang ti kasapulan. Sana bale ta, ititod da mo ti tangdan ko. Ngum no di da itod, jak kayaton ti mapanaglaba ijay. Kat, bambantayan da kalat ta? Numadama kang aglablaba? Idi damo, ngum naumamot siguron amang banbantay kanya. Ay, awan mat ngamin pa nagtalak na itipada na at tao day tabos mo. Iso nga, Rod, kanayon nakasipsiputan. Kasla adda alaag iti unag ti balay na. Ang mga nukunan ng ibaklay mo ti sofada. Maipaklay ko kit din ti sofa, nagdakkel. Ngam, naimot dala unay. Bilangan da pa iti prutas nga ikabil da iti ref da. Uy, nalabas mat dahitan. Di na pala indulin iti buksit na. Tapno awan ti makaala. Tapno awanin ti bilbilangan na. Auntie, gumatangak man iti tinapay kan kape. Wan, aguray ka ta mga laakwan. Nga madaman damagak. Napan ka di manin ni nanang mo, di tadakkel abalay? Wen auntie, kayat ko ti sumurot di tadakkel abalay. Ngam saan kanumot kayat je bakat. Apay adida kayat amapang ka. Jakman amo, auntie. Kuna kano je bakat nga agiwaraak ijay. Ay, saan kamutan nga ubing tapno agiwara ijay Wen nga rod paidam da. Kita agla ko matiunag ti dakkel abalay da. Takunan ni nanang nagpintas kano. Ay, uray siya. Jakpay mo't nakita ti unag ti balayda. Kanayon ngamin anakarikap. Tilaang kayat da atao ti sumrek. Taga na, apa yung lakay? Anya ti mapaspasamak moon. Nasakit.
Ti barugong ko. Ay, anya ti aramidag. Agoray kayo, madam. Inak mga yab iti kadwa tayo ang mga wit ni sir. Ipan tayo iti ospital. Alaman nga rod, tangdanak ita. Uray awan tang danda. Si aayat na at tumulong, madam. Awan ti agmaneho iti lugan. Kasano? Amo nila kay ko ti agmaneho, madam. Mabiit laeng tainak ayaban. Imbaglakit din tamo nila kay mo ti agmaneho. Tanusan, amangan no naladawan ti amin. Wan nga rod, madam. Ay, kasanon ngay no awanak iti balayo itay. Asino nga iti kadwayo ang nangasikaso ko ni sir. Ay, wan nga rod. Mabisinak pa'y kit din. Ingkaman kit di gumatang iti kanan tayo iti restaurant. Ipa-take out mon. Ilakam mo matan ti asawam. Oh, at titiigatang mo. Anya ka diti kayat yung nga ipa-take out ko, madam. Sige ta ilistak laang ang tapno mabiit. Sige, madam. Madam damalaeng, irwarda ni sir iti emergency room. Adamot kit din nila kay ko akadwayo ang mangipan iti kama na. Agyaman na kada kayo nga agasawa. Idi nawagak ti kabagyan mi nga umay ditoy. Busy da kano iti negosyo da. Iso asaan da ang makaumay. Itatanda tayon dito'y balay. Mabalin ka di asaan kayo pa'y ngagawin. Awan ngamin kadwak ang mga sikaso ita asawak. Diyak ka ba ulan abang unan no at masapul na? Sige, madam. Inakpay kumabasit kitaan di anak ko. Manipod ngamin adda tayo iti ospital. Saan akong anak kaawid? O sige, mabalin mo nga itugot ito itapno saan amaya dayo kada kayong agasawa. Ha? Agpayso, madam? Ay na, maragsakan lakit di anak ko na itugot ko ditoy. Malaing ka nga rutan, tapno makasubli kayo adakos. Sige nga rod, madam. Saan abali tadamot ni Arthur ditoy? Nung masapul yu titulong na, ayaban nyo laan. Anya ka ditar aramidam, Sheena. Pumpunasak dagiti paladpad kan tugaw, madam. Natapok da ngamin. Amumat gayam ti agdalos. Kunak no awan pa'y amum at trabaho. Amok pa'y taglabak kan agluto, madam. Maayayo ak kada kayo. At dadagiti maipaayo nga oray awan kwartayo. Ado ti gagayim ko ababak nang. Ngamdi da pa'y bimbisita iti ospital. Madam, saan ka di nga ado ti umay anak ka kotse? Di saan pa'y anak sakit ni sir? Pudno ta ko nam. Kanayon ko ida pasangwan iti agkakaimas at araon. Tadyak kayat nga da maipagada kanya. Ngam, apay adi damutan imimay, madam. Makubikom da iti pagkwartaan da. Linipat da kamin. Tagpada kamin nga daan na yun na. Di da kampay umay bisitaan. Itatagsasango tayo amin dito'y salas. At daman kidawa kada kayo, Arthur, Diana. Anya ka di dayta, madam. Ibagayo laeng. Si dadaan kami at tumulong. Agsipod ta saan matan ang makamaneho ti asawak. Kidawak asika kumati driver mi. Ay na. Pakaidayawak unay. No kayat dak a driver yo, madam. Ay katwan Katimat aginam. Isudan ti kadwa tayo dito'y balay. Para linis, aglaba, kan iso aminan. Kaya't yo asawan, madam? Agyan kami dito'y nagdakkel abalayo? Apay, di mo ka di kayat. Ag-eskwela ka mo, Sheena. Agpayso ka di daytoy, madam. Ay na, maragsakan kami unay. Nakaamirisak nga minan. Saan akwarta ti pangrukodan iti gagayem. Tada kayo ti sidadaan at imulong kada kami. Idi da kami tagkasapulan. Pagrabangan ti tunggal tao ti tumulong iti pada na a tao, madam. Kat day ta tinaadal ko kada kayo, Diana. Aggiinayat kan agtitinulong.
Ipatag mo ti kaarobam ta isoda ti tumulong kan ka iti tiyempo ti rigat. Panagraam ti kasapulan, tapno nasayaat ti panaglalangan. Papagayam ti taan ti naggibusan ti maysapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti PBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panangtarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Roma Kapitulo 12, versikulo 19. Ni kaanuman, di kay agibalas gagayem ko. Bayan nyo at Diyos ti agibalas. Tana ilanad iti nasantuan na surat, syakto ti agibalas, syakto ti mangsupapak, kunati apo. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Congratulations, Jordan iho. Nakaturpos ka kas cum laude. Talaga ngay malakakanyak nga amam. Agyamanak papa. Siyempre, sino pa'y kumati sa bali ngay malaak. No sana da kayo. Pasensya kayo na. No naladawa ka nakaturpos iti panagadal ko. Ang ikarik papa. Diya kun ulitin pa iti mading aramid ko. Kaya ni pamaysa akong tinegosyo tayo. Anthony, kaslada kayat mo nga ibaga. Ibaga mo na. Papa. Kaya't ko ngamin ti agadal iti kina doktor. Total, nagturpos mo ni Manong Jordan iti kolehiyo. Sana mabalin. Nagturpos ka lang arodon iti nursing. Ita, kaya't mo pa iti agadal iti kina doktor. Dahil tala gas-gastos, ti amom. Elmo, lakay. Nangag mo ka diti saritaan da Sir William ken Anthony itay. Kabayatan ti pananganda. Ay, wain prima bakay. Nanggag ko amin ngayong bagbaga ni Sir William ken kuana. Ay una yan. Imparo pa pa ni Sir William. Nga paborito na kadagiti anak na. Ay, maasya anak ken ni Anthony iti kasya atrato ken kuana ni Sir William. Di mo Jordan, di naman la isakit ti kabsat na. Idinto ta iso ti inauna. Bakit prima? Sa dino tayo ti sapatos ko? Ay, ayaban na ka ni Jordan, bakit? Ay. Umasidag ka adagos iti ayan na ta mga no agungat manan. Well, Prima! Wansar! Umayakon! At tibalon mo amapan ije ospital nga agjute, Anthony Barok. Inlutuan ka iti sinigang abangos. Saan laday ta? At dapay tinapay nga imkabil ko iti lunchbox mo. Agyamanak, Nana Prima. Barok, hindi pa'y lakalman anadlaw ko akas laawan gaganay gayam. Saan ka pa'y anangan idirabi gapo ka day, ta saan nga imanugot ni papam iti kayat mo nga agadal iti kinadoktor. Dayta nga rod, Nana. Sipud ubing kami. Talagaan ni Manong Jordan ti paborito ni Papa. Kasanumat ngamin. At dayo ang nalalaing ni Manong Jordan. Kan may sa. Agpadadaan na isam iti negosyo. Idinto ta siya. Simple lang abiyag ti kayat ko. Ay, Barok, imbilang dakan kaspudpud no nga anak mi ken ni Elmo. Ket kas pamagbaga ti maysa nga ina, di ka kumaagimula iti sakit tinakam iti ama
ken kabsat mo. Nana, jak amo ti sawak iti day ta abanag. Ngamsapay ko ma. Taintundong tang ti panaglakay ni Papa. Kat addan tulat ta ni Manong Jordan iti abay na. Tasyak, jak to kayat abantayan ni Papa. No kas diyang agsalugan ti pigsana. Day talang ti ammo kapamuspusan. Tapno makabalsakan kwa na. Ay na, nagadumanin ti pasyente itang aldaw. Sapay talo tayo laang aners anak duty ita dito ospital. Hoy, Anthony, mangmangag ka di. Itay pa'y ngagsasauak ngam kasla di nakmat mangmangag. Pasensya ka, Joy. Anyang aminan ti bagbagam. Ti kunak, adumanin ti pasyente ita. Huwan nga rod. Na, anyan day ta panagsennaay mo. Kaslaad na naunang kaparikot mo. No kayat mo agsarita ta inton lunch break. Itikas na maibagam no anyaman day ta apakariribukam. Anya, kasta timbagakan ka ni Papam? Idi imbagam kan kwa na akayat mo ti agadal iti kina doktor? Huwan, Joy. Kat tinasakit. Nakasango pa'y ni Manong Jordan. Idimbaga ni Papatikasta. Day talaga no aggasgastos ti amok. Idinto, tanakaturpusak mo tan iti nursing. Uray ata saan mo't abisyo ti paggastusam. Panagiskwela mo't karamidam. No kumaumdas ti masusweldo ka. Mabalin ko ma, asyak langan ti mang paadal iti bagik. Ngamsan mat, kurang mat ti masusweldo ka. Padasam tumanin akasarita ni Papam. Anya ngay mo, amangan no agbaliw ton ti kapanunutan na, kayat nakaapagadalan. Joy, am-ammo kon ni Papa. Noan niya tin desisyon na, iso ti matungpal. Sana bali ikarigatak langan ti agurnong para iti panagadal ko. Papa, mabalin ka di bumuludak pa'y langit ti kwartayo? Adalang amin papanan mi kadag iti paparkadak at masapul ko ti dakkel agatad. Sige, iho. Ibagam laeng no mano ti kasapulam. Tayawat ko adagos kan ka. Uray 500,000 la ko ma, papa. Di kagdanak, tay sublik matla adagos ti kwarta. Papa, imbag man, iawat yu adagos ti kwarta kan ni Manong. Kat awan kas eskan ti pangusaran na. Ha? Apay, adam ako naman to ni. Umapal ka kadi kanyak. Gapot ad paborito nak ni papa, ngamitisi ka? Saan mo't nga ti kasta, Manong? Tila ang kidkid dawag. Suportaran na ko man ni Papa para iti panagadal ko iti kina doktor. Ti kunam kit di, umapal ka. Gapot siya, maipapaay amin akit-kid dawag ka ni papa. Idinto tasi ka, kakasi ka ngagpampanunot iti pamuspusan. Tapno lang matungpal mo ti arapap mo ngagbalin na doktor. Elmo, lakay, nakaluto ako ni ti pamigat. Umaikan, tamangan tayo. Ay, wun bakit? Kapag iso tanalpas kon anasibugan dagiti masitas dito'y hardin. Iso mabalin kong timangan. Ay, awan mo't da Sir William kan Sir Jordan. Nasa pada api manaw. Iso ada tayo laeng ababa unang timangan. Wun gayam. Di of ni Anthony ita sanaya. Ayabamon at mangan mutain. Tapno ada makadwa na. Ay nalakay. Awan mutan ni Anthony iti silid na. Saan la aday ta? Awan mutan dagiti gamit na ijay. Anya, nay, isa din mo nga tinapanan na. Ay, jak amo Gaputa saan kumot anasiputan api manaw. Kunak nga ron no adapay lang iti silid na. Gaputawan mo't duty na ita. Ay, tinasayaat. Padasem nga awagan. Amangan nurimwar laeng. Akadwa na dagiti gagayim na. Anthony, itay pa yung agriring ti cellphone mo. Saan mo ka di asumbatan? Amangan nun na amuanin ni Papam apin manaw kay Jibalayo.
San ani papati umawawag? Ni Nana Prima. Ti babaunan may. Mabit lang sunggatak. Sige. Hello, Nana. Antone, Barok. Sa dino ti ayan mo. Apay nga awan mo tandag iti gamit mo, iti silid mo. Awan tinas kan apagdanagan nyo, Nana. At daak iti ayan ti may sa agayam. Sana balay? Agsubli ak tumot lang di tabalay. Ibagam kumano sa dino ti ayan mo. Iti kasta, sarong karan da ka kanitatam nga elmo. Sige, Nana. I-text ko kada kayo ti address. Iti kasta, saan kayo amadandanagan? Saan mabalin amapan kayo iti ayan ni Anthony, Prima? Awan ti sabali ang mga sikaso dito'y balay. Gaputa nag-day off kat nga road, dagiti kakadwayo ababaunan. Ang sir, kayat milaang matasarong karan ti anak yo. Nakakaasim at ang mga nagmaymay sa iti ayan na ita. Kat basol na. Nuan niya nga men tinaknakan na. Kaapay apimanaw dito'y balay. Saan lang arunan at tumultulong iti negosyo? Kasi pala ang ti aramidan na. Awan manak-nakam da iti atao. Talagang ay mala iti inana nga awan panunot na. Ay, nagdaras matan ti panaglabas ti oras. Nalpas man ti jutik. Adda bakit mo masidag dito'y ayan ko? Nakakaasimot ti langana. Madlaw ang masakit. Ay, nainbag nga oras mo, miss. Dito'y kadi nga ospital, ti pagtrab-trabahuan, ti agnagan iti Anthony. Una na. Apay ka di, anya ti masapulo iti gayem ko. Anak ko ni Anthony. Mabalin ka di ama kasarita. Nabayag nga minan adyak nakit-kita. Da kayo ti ina ni Anthony? Wan, siyak ti inana. Panghasim, awagam ko matigayem mo. Kailiw ko ang makita. Joy, handa akon. Isua. Mama? Kastagayam ti inararamin ni Papam. Kabayatan ti kaawan ko iti denayo, anak ko. Uwan, Mama. Kataklo na kada kayo. Nasakit tinakam ko kan ni Papa. Kinun ko na ka. Ano bilang tagsalog ti pigsana. Diyak to pulos tulungan, winwaywanan. Kas panang balas ko kan kwa na. Ngam amok adakas day tang aramidag. Gaputa uray noan niya pa'y ti mapaspasamak. Isulat ta ti amak. Pakawanan na kumamat, Anthony, anak. Gaputa di ka man lapulos na isakit, iti amam. Kan pakawanan nak, no pinanawan kayo iti kabsat mo, iti ubing kayo pailang. Nalapos ti kinaman nangimon ni Papayo. Kanayon nak akabilan, gapo iti panagimimon na. Iso adyak nakaanos kat pimanawag. Awan tinaskan nga ipalawag yo, Mama. Tinapatag ita kat nagsubli kayon. Mama ti ak, nga iti may sangal daw. Agdadan na tayo umutla ang asa nga pamilya. Itatakadwa mo ni mamam. Agsubli kayo ka din ije balayo, Anthony. May mayat ijay, gaputa mas komportable. Ken nalawa pa'y tibalay apag naedan ni mamam. Diyak pa'y amo, Joy. Diyak ngamin kaya't ako maro ti sakit ni Mama. Sigurado, ano ijay balay ti ayan na. Makang ngagtulaan, iti agkakasakit asao, kada papakan Manong Jordan. Sa bagay matkit di Imbaglaang tanasingpot ti may sa agayim mo. Imanugot nga agnaed kayo iti daan abalay na. Gaputawan mat nga ti sabali nga agnanaed itjay. Day tamot ti pagyamanak una iti Diyos. Gaputa impayan nak iti nasingpat agayam. Kat saan la day ta? Tinungpal pa'y ti Diyos ti kararag ko. Asapay la kuma.
Taado pa'y ti pamuspusan. Tapno agimbag pa'y ti inaka. Jordan, pudno ka di ti madamdamag ko, nga agos usar ka iti maiparit nga agas. No ibaga kawan, ada ka di maaramidam, ha? Ay, sumat lagayam, adi mo maisubli ti kwarta binulod mo kanyak. Tagayam. Wow, sinubliam ti sigud abisyom. Awanan ka iti bain niya. Ay, sir! Ay, bustaon. Isardeng mo nakabilin ni Sir Jordan. Nakakaasi ti anak yaw. Di ka makibiyang, Elmo. Gaputa kayat ko pa'y nga ipapas ti pungtot ko, iti daytoy a tao. Mama, apay ada kayo pa'y lang ti aglutluto. Rumbang ko mga aginana kayon. Amangan numabannog kayo. Ket, agsakit kayo manan. Ay na anak ko, bay andak ka dila nga mga ramid iti daytoy. Amok ngamin anabannog ka iti trabaho medyo hospital. Iso asyak lang ti agluto. Awan gayam, na istorya kanyak ti gayam mo. Akayat mo kanu ti agadal iti kinadoktor. Uwan mama, iso na laang. Tasaan mo't nga umdat ti sweldo ka, para iti day taabanag. Iso jak siguron ituloy ti agadal iti medisina. Asikaswan kayo langan, mama. Ngam anak, sayang mo't no di mo ituloy ti arapaab mo. Ada na urnong ko akwarta itsipang ko. No kayat mo, dajila ang ganti aramatem para iti panagadal mo. Sino ti agtuk-tuk-tuk? Mabit lang, mama. Inakitaan no asino. Papa, apay ada kayo lang timay. Apay asaan nyo akadwa ti paborito yung anak? Kuha. Aday ti pagbaludan ti kabsat mo, anak. Natiliw. Gaputa, agar-aramat iti droga. Anya? Sayang nga ron dagiti nagdadakkel agatad, abinulbulod na kada kayo, papa. Sigurado, asaanan ang maisubli dagijay. Gaputa at dakat nga rodan iti pagbaludan ni Manong. No kumata tinulungan da ka, para iti panagadal ko iti kena doktor. Saan kumaan na sayang ti kwartayo? Ngamsan na bale? Gaputa at da kwartak, nga aramatak para iti day taabanag. Kuha, iho. Pakawanan na kuma. No saan ka nagbalhin na nasayaat nga amakan ka. Mamati ka man no saan. Ipatpatag ka unay, iho. Papa, nabayagan na napakawan kayo. Kat pakawanan da kumamat. No nagimula ak iti sakit tinakam kada kayo. Kayat kayo abalsan. Gapo iti panangiparupa yu kanyak. Nga ipatpatag yun ni Manong. Ngam iti siya ka. Ngam amok asan arumbang dayta. Gapo tadakas ti agibalas. Iti imatang ti Diyos. Tinaskan kindi itang aramidan tayo. Kat mga barwanan tayo. Akadwa tayo ni Mama. Kat ikararag tayo. Asapay la kuma. Tamakarwar tumutlaang ni Manong iti pagbaludan. Iti kasta. Makumpleto mo't ti pamilya tayo. Uwan, iho. Kat agyaman na ka. Gapo iti kinasaya at ti panagpuspuso ma. Oray anyapay ti mading aramidan kan ka ti padam a tao, di ka kumaagibalas. Ikararag mo laangan iti Diyos, asapay la kumata malawlawagan ti panunod da, tapno ayat ti agari iti kaungganda. Papagayam, ditan ti naggibusan ti maysapay, apakasaritaan. Ana itampok di ti programa tayo. Dala, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Dea Yap. Iti direksyon, Virgie Baclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit.
Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panangtarabay, nainbag nga oras kada kayo amin. Nainbag nga oras yung amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio Kapitulo 18, versikulo 6 kan 7. No erugi ti maag ti makisupyat, isarsarak na ti panakakabil na. No agsao ti maag, dadaulan na ti mismo abagina. Dagiti sauna ti mangsilukan kuana. Papagayam, intay denggan ti maisapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Apay-api narot kan binuras mo ti manini tatang. Ang mga nudo saan na ka. Kasano kumado sa anak? No di namat amo asyak tinangala. Oy, di ka kamkamali amang ibaga. Saan ka kumaabas ta agala iti mula ni tatang no di mo ipakada? Agungot tumanen. Ipakadak man wano saan. Di namat lang kayat. Iso nga alaklatan. Wan ngam isarasarak mo ti panangkabil na kan ka. Kasjay namat talaga. Nakauyo-uyong. Iso nga agungot taarak kan sigarilyo ngamin ti pangigat-gatangam no ilakom ti mula na. Di nakmat ngamin ikan iti kwartak. Di libasek. Ngam kaasi ka ando saan na. Uray do saan nak. Nulakit na nabartekak. Saan ko matla amarik na. Basta saan mo nga ibagbaga. Tapno nasayangat ka kanyak, Lili. Naggapuak ije nagmulaan iti mani. At damot na naparot. Asino nga ta tinagtakaw? Ne, awan ka di tinadanon mo a tao ijay? Nagdamag ka kumaa, no nakita da. Awan nga ron tinadanon ko. Makitak laang no asino tinangala. Pagbabawian na tinaramid na. Asino nga tangay tinaturad ang nangalalatan iti saan na amula. Ado ka di tinaparo? Medyo. Kalalaingan na no ilako na. Mabalin na nga igatang iti manu a kilo abagas. Medyo ado nga rod no kasta. Ay, padasem ti agdamag. No asino tinaglako iti mani kadagiti negosyante nga aggatgatang ditoy. Kasanon no addamat mula tinaglako. Saan lang matasisyak ti agmulmula iti mani? Ay, sa bagay. Bye-bye amon. Saan mo abasol? Ti basol na. Saan ko abasol? Ngam siyak tinatakawan. Nene. Agat arak ka mat, Johnny. Napigsa talaga ti agong mo, tatang. No aso ka kuma. Si katay makun ko na a watchdog. Sa dino tinagin inumam. Sumbat! Ije baso, tatang. Anya? Ije ka di istor ni itang, tatang. Sige, dita kayon. Di nakadaywan. Kasarsarita ka. Di nakadaywan. No di mo kaya't akabilan ka. Ni tatang met. Nakauyong. Nangalaam iti inggatang mo iti arak. Sumungbat ka. Kiniitang, tatang. Anya? Kasano nga inikkan na kaniitang iti kwarta? Kat iso ti aglaklako iti arak? Adayin la ko kiniitang. Ay, kuwagayam, tatang. Si kagayam tinang parot iti mani. Isutiin lakom nga inggatang mo iti arak. Ah? Tapno agnakam ka, daytoy. Tatang, saan na maulit? Basta ikandakto na iti kwarta no dumawatak. Anya? Kurang ka di pa iti inaramid ko? Ha? Kayat mo pa'y? Ay, saan nasakit ti madanog. Hustong, tatang. Salbag kakit di. Apay ka di adinaanog mo ni June itay bigat. Kasano, nakainom iti arak. So adinanog ko na. Dinamag ko no nangalaan na iti inggatang na. Kat, nangalaan na ka no. Ay, dayjay. Naigalis ti dila na. Naibaga na nga addain lako na. Isulagit di tinang parot iti mani kat inlako na. Ay, una yan ni June. Ay, pangkitaam nga awan manaknakam na. Di na dengdenggan ti pamagbaga.
Ay, di mo ka di madlaw. Nga uray kanayon akabilam kat awan pagbaliwan na. Kasano kat maagmat. Saan ka di amay mayat, no bagbaga amlatan iti nasaya at awagas. Ay bareng no isutidanggan na. Ad-addaan natangkan ti ulo na, no kanayon amakabil. Saan kumatkat akabilan, no saan aga po iti aramid na? Itataawan ni tatang mo diti balay. Kasarita ka na imbag, Juni. Ibagamon na niya tibagam nanang, tadapay papanak. Di mo ka di madlaw. Amanipod na sursurom ti uminom. Kanayon mon nga ulbudan ni tatang mo. Saan ko nga ulbudan, no saan anaimot? No dumawa ta kiti kwarta, di nakikan. Wen taarak mati pangigatangam. Ubing kapay, ang adan bisyom. Lakaya ko nanang, saanen arumbang agatas ti inumak. Arak tapno enjoy. Haminamaag ti kasta akapanunutan anak ko. Isung agbaliw kan, tanasa papay. May mayat ti agbyag anaragsak nanang. Aramidan ti pakaragsakan tapno enjoy ako nada. Apay, in-enjoyem ka di ti panangdadael mo iti bagem. Saan anasaya at ti kasta, anak ko? Naragsak ti makiinom iti barkada nanang. Dumngeg ka kumamat iti sao, Junay. Naburas matan ti duma maista. Asino ngay tinang buras? Ado ka di tinaburas, lakay. Medyo. Siguro may sasakaw. No may sasa ako, kaawatan ngayon lako na. No kinnan na laeng, saan akasta ka ado? Asino ngay nga tatinang takaw iti maista? Ay, maruwamon day tatao. Naturod ang mga lay ti saan na akukwa. Padasak man ti agdamag kadag iti kaaruba. Ang mga no da nakita da nagburas iti mais. Nuranta na ti agtakaw, apa ipakita na pailaeng aya. Idi awan ti makakitkita, sana innala. Ay sinalbag day tangag tatakaw. Naimbag ta na sabat ka, Barok. Anda ka di masapol mo, tata. Agdamag aklaan ko ma. Ang mga no da nakita man nagburas iti mais iti kamaisak. Tinakaw dati maisyaw. Ado ka di, tata. Ay, mabali na may sasako siguro. Sayang pa'y dayja at tinakaw na. Di na laki na asyan mo tinagmula. Nagawan kat apuson tinagtakaw. Maag no asino man. Kasano nga ta maamuak no asino tinagtakaw. Ay, nurabiida at tinakaw, tata. Awan tinakakita. Ay, saan mo amaamuan Kapilitan na burasa kung tinabat-bate, tapno adamot ilakaw. Ang mga nusublian na atakawain, awan kat ti magimulak kadagitiin mulak. Nasaysaya at pa'y, tata. Tasayang, no takawon da pa'y. Apay anabartag ka mano. Inton sumangpat ni tatang, makita na ka anabartag. Kabuting ko yan ni tatang. Di rin man danugin na. Di nakamatdanugan kat nawan basol mo. Basol lang yan amin ti uminom. Sanda kumamot nga garamid ka naglakoy ti arak no basol. Maditi ka na yun nga inom, mano. Ang mga numakala ka iti sakit mo. Abay nga rin nga sakit dagiti sana mamartag. Idyam kit din ti ka na yun nga aginom. Di mo ka di kasyan ti bagim. Kakasak mo da. Isungar nga uminom makiti arak. Takasapulan ti bagik ti alkohol tapno matay ti mikrobyo. Sabali ti alkohol apagpatay iti mikrobyo. Isungot lang iso. Iso nga ugasak ti buksit ko baba ni ti arak. Tapno matay dagiti mikrobyo. Ay, saan ka makaaw-awat, manong? Ti salbag. Agur-urok tanabartag. Paimantari ingak. Juni! Juni! Tasan amariing?
Payman. Johnny! Adauram! Ayan si Uram, tatang. Ay, unay kan. Ah, Nangalaam iti inggatang mo iti arak. Ha? naglawak iti mais. Ay, son gayam, tatang. Aha. Si kagayam tinangtakaw iti maisda Tata Tomas. Saan ko mat atin nakaw, tatang? Impakadak mat. Di nakulbudan. Tanay baga kanyak ni Tata Tomas nga adda nang takaw iti maisna. Si kagayam. Impakadak mat iti punti mais, tatang. Anya? Di mo ipakat kanyak ti kinamaag mo. Anay ko. Gusto na, tatang. Nagsakit di madanog. Amok ang nasakit. Kat barang agnakam ka. Maag ka. Gusto, tatang. Di na kumandanugan. Saan ka di nga imbagakan ka? Asaan apanang dangran ti panang disiplina iti anak? Ad-adda saan ama isuro nujak ikan iti pagnakman na. Ngam namin adon a kinabil mo. Adda ka di nagbaliwan na? Anya nga ro di aramidak. Baybay-ak ang mga ramidlatan iti kayat na? Saan akas ti kayat ko asawen? Saan ka nga agpungto tadagos? Kasaumpay ti anak ta, sakbay, adang ram. Makaumang nga ro dun ti ugali na. Intun kwan. Ay. Pangaasim ko mamot. Anak tapay laeng ni June. No ibusan na ti pasensya ka. Ay. Saan ko nga ibilang anak? Pangaasim. Saan kumot nga ipalubos no kasta ti aramidam. Anak ko ni June. Manong, apay akadom di agtatakaw iti kalding. Dakas ka di ti makigayam iti tao? Tao mo't na dya. Ang mga numairaman ka iti kinadakas na. Liklikam day dya a tao. Dayamat tawa dakas. Naragsak tupay day dya akad kadwa. Liklikam ko mamano. Ado di ti pakigayamam asaan aday jay. Asino ko mga ron ti pakigayamak? Padi? Wano pastor? Ni manong mo't. Puro rin narabaklat ti amom. Amok nga amom ti dakas kan saan. Anya ti kayat mo? Day ka na yun na seryoso? Ay madiading ko. Nalaklaka ka amatay no seryoso ka. Nalakumot gaya man amin ama lakay. Una, tapno data o ti mairanog iti nagbambanugan, saan kat at agtatakaw. Ijay nga rudan nagburasam ti pangipanam kadag iti baka, tapno makapanganda ijay. Awan bakit, ipangko ida ijay. Impat-pata kun ida iti mais, tapno ijay dalatan linaw. Ibatim ka di dagiti baka ijay no rabi Una, ta ijay matayan ti kanenda. Imbag ano saan asumurot dagiti urbon iti sabali a baka? Saan mo ta pumampanaw dagijay? Saan da apanawan ti inada? Apay nga awan ni June iti idana. Anyapay ngay. Napan nagbalog Amo mo tanda diyang anak mo. Awan tinasayaan nga amo na. Day talag balbalog. Ngam napanan na ngay. Saan mo't apo mampanaw iti rabi Ay na, awan lat di mo pagdandanagan. Sumangpat tumatlaeng. Sabali ti agparparik na kanyak. Anya kumangay day ta ang agparparik na kan ka. Pagdandanagam tumat di anak mo amaag. Sabali nga ron ti mariknak. Kaslada na kas anapasamak kun kuana. Kat barang agnakam no adama di mapasamak kan kuana. Anya? Anyat klasim nga ama. Kanayon mo lang arudan akabilan. Itataawan. Awan pa'y dadanagam. Karaman kanu ni June kadag iti barkada na anang takaw iti baka ni Tata Tomas. Isungay nala da ida ijay police station. Adadan ijay pagbaludan. Anya? Pagbaludan ko nam. Kasta nga rod. Pangasim ko matain ta kitaan.
Agrobatan tayin takitaan ti anak ta. Ubing di anak ta mabalod. O sige, mapantay dya pagbaludan, itamat laang. Kumusta kan dito pagbaludan? Tatang, irwardak ditoy. Nagrigat gayam ti mabalod. Ikarik, agbalbaliw akon. Basta tulungan dak amakarwar dito'y pagbaludan. Pangasim, tatang. Ikarim nga rod, anak ko. Nga agbalbaliw kan. Saan kan akabilan? No agawid tayo. Basta agnaknakam ka kuman. Uwen, tatang. Ikarik. Naamiris ko abidot dagiti inararamid ko. Narigat gayam ti agyan dito'y pagbaludan. Jack pulos kayatan ti agsubli dito'y tatang. Sumagsingsing putakon. Saan tay ko mga orayan nga adama di mapasamak, sakbay nga intay agbalaw. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, iti direksyon, Virgie Baclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti ang PBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami itin kay panangtarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.